Mandum ureuëng-ureuëng nyang kheun-kheun keu ulama nyan jahé. Karena jahé, karena bodoh, karena tidak ada ilmu, maka berani. Meunyoe tapeuriksa kadang ureuëng nyang kheun keu ulama nyan meuseumayang that. Ya. Seumayang mantong. Tapi gobnyan menjadi hakim terhadap ulama. Atau na basa ureuëng meunoe, ilôn hana kukira gobnyan ulama. Nyang laén nyan kukheun kupumulia ulama, tapi gobnyan hana kukira ulama. Ya, orang tertentu. Gobnyan hana kukira ulama. Boh ka jeuet. Geutanyoe hana takira gobnyan keu ulama. Allah Taala neukira paki. Geutanyoe karena kesombongan geutanyoe hana takira gobnyan ulama. Nabi neukira gobnyan ulama paki. Di uroe akhirat ingat, Allah Taala neukira gobnyan keu ulama, Rasulullah neukira gobnyan ulama. Di geutanyoe, ya, ka hana takira gobnyan ulama. Meusé gara-gara nyan maté di luwa iman paki. Ya. Sabab ureuëng nyang caci ulama, ureuëng nyang peujiôh droe daripada ulama, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Bala nyang keulhèe, keluar mereka daripada alam dunia, ataupun basa laén, maté geuh di luwa daripada iman.